aku oda ta mahalasonoku dengan bahasa. Shalom dihamuda mangain dainang dongan sa porsyaon rap jongjong mahita acarap hita mamuji pasangapon guarni Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Martopa mahita tu debata manortor tu Tuhan tapuji tapasangap guarna nabadiay tajalo gogo siya ni bana. Haleluya. Pasu-pasu hamion Tuhan sayu sehon damemi saya pehon tangan mi Tuhan lehon tua gogomi ikuti dia pan maaf Tuhan habaran miras tiroha tuna masaki tuna damoni gabe pangapuri di Portibio pan maaf Tuhan habaran miras tiroha tuna masaki tuna damoni gabe pangapuri. Tambahin sama muji Tuhan. Haleluya. Marlas tiroha mahita di bagasan warna mancalo pasu-pasu. Haleluya. Ramangendeon kita tano. Pasu-pasu hamion Tuhan sayu sehon dameni saya pehon tangan mi Tuhan lehon tua gogomi di Portibio tan maaf Tuhan monang maralohon dosa ibat gogomi talu musuri si polis pangano di Portibio tan maaf Tuhan monang maralohon dosa ibat gogomi talu musuri si polis pangano. Haleluya. Unang adong hosom dihita na martuhan unang adong late dihita alay marsipodan jala marsipasipasuan dohita di bagas guarni Tuhan Yesus. Kahit lehon tano. Pasu-pasu hamion Tuhan sayu sehon dameni saya pehon tangan mi Tuhan lehon tua di Portibio ay maaf Tuhan si batu bahadame dami-dami ay mahatami satu rohani naman si hosong di Portibio ay maaf Tuhan si batu bahadame ay mahatami satu rohani naman si hosong tumulido at kahurian na marsadaro na marsipasupasuan. Haleluya. Amen. Sa halina itendehon pasu-pasu. Pasu-pasu hamion Tuhan sayu sehon dameni ang pehon tangan mi Tuhan lean gogom Tuhami di Portibio ay maaf Tuhan si pacong-cong at katigola pargogon maaf rapon huriang
bebasan guarni Jesus. Hudul mahita. Kabo madirita manau batu debata. Ihamu akan mawas jalan seorang, jalan bale. Roma hita maradong pun debata. Tabuan hadirion, tabuan manau pauta. Pacalau gugus ya di bana. Sai mawas rohaku oh Jesus songon ursa maluntu bualmu songon Tuhan debataku andigan mabui tatapon Tuhan marlojo ngau Tuhan udului Tuhan lain hui dabohimi sai mau was au Tuhan mabao tingoluki marlojo ngau Tuhan upai ma Tuhan sai upai maho Tuhan olan ho sai hodogogoku postrohaku rampon ho Jesus buat kami tumual munabadi ya Tuhan buat kami sai mawas roha pendehon Tuhan oh Jesus songorusa maluntu bualu haleluya songonima si horu Tuhan
Sion. Amin Tuhan. Tuhan dekatku antigan maboi tatap Tuhan dahon holong Tuhan tabuhan masudi akatangiang turin tajalo hagugu asa tolap hita mangihuton ibana mangulahon hatana disombahami mao Jehovah Tuhan kami disombahami mao hagogoon dihani holang hodo hawalan di pasu-pasu pasu-pasu hami goki hami dohot puasomi dohot puas
kosongi Tuhan. Oh ya rala batas rala. Oh ya rala batas. Tuhan, hulului Tuhan, ngai hui da bohimi, sai mau as au Tuhan, mabaur dingoluki, marlojo ngau Tuhan, upai ma Tuhan, sai upai maho Tuhan, holan ho, sai hodo gogoku, postro haku, rapon ho, Yesus. Mawasami Tuhan di hadapan songon ursa nama lungun tumualmi. Ora labaya si katakan dara labaya syandara labaya. Ora labaya si katakan dara labaya laba. Tuhan, jonok dohami di hadapan-Mu. Ora labaya si katakan laba. Saya roh maharajaon-Mu Tuhan. Saya saut malomoni roham di ngolunami. Songon na di Banua Gijang. Di keluarga nami. Di hutan nami, barang na di bangso nami Tuhan. Songon na di surgoi. Gohi mahami Tuhan dot hati gorang. Gohi mahami dot hadameo. Dot las di roha di bagasato di parbadia. Ora labaya takkan dara laba. Jalaleo matuhami hagogo Tuhan lau maniop dohot mangaradoti sudea kapatik. Gonggomi mahami asa boy hami mardalan di dalam nasib tong. Jala urupi hami Tuhan. Urupi hami asa boy hami marpar buehon nadenggan di luar di portibio. Mauliate ma Tuhan, mauliate ma. Mauliate ma Tuhan. Marhite-hite goarni Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami. Amin. Horas jala shalom madihita saluna. Adorang suta bigi hatani Tuhani ibaga sadarion. Saya totong dohami paingotot tuhita asa turus ta jaga rohata. Ta parade rohata lau pasangapot Tuhani. Ay sabutullah dang maribar hita idia pehita marminggu ibagas tikion sadarion. Nak pehita di Jabu, nak pehita di gereja, nak pehita di ulaon. Ay sa halinay, upasa matuhita sa luhutna, songon natar surat di bagas Matius 10 ayat 20, adong do disok di san. Matius bidu 10 ayat 20, ayanggo pungu dua manang tolu pe marhite-hite goarhu, say dongan aku do nasida. Matius bidu 10 ayat 20. Jadi amang inang pos dorohata molohita pungu dua banang tolu halak marhite-hite goarni Tuhan Yesus Kristus. Sayro doa dopan na tuhita. Idongani dohita. Jadi molo roa dopan na tuhita porsea hita yakin hita akan amar sahit ipamalum do.
akan agale di pargogoi do. Akan amarsak pe diliot doha gogon dia pula-puli do. Sebetulnya auswasi rohani Tuhani daung bohita sadarion adong menghadapi akan masa di Portibion alai ali asini rohani Tuhani bohita marminggu sadarion. Jadi ada orang so tabigi hatani Tuhani rak marede mahita sadalugu out so asiroham out so godang basam tu dia alai di bain basam dohot asiroham tu surgoa mau ia tema di ode bata ala basa si baik dalani mahite anak itu badua salinai takat malaguon out so asiroham out so godang basam tu dia alai di bain basam dohot asiroham tu surgoa mau liate ma di ode bata ala basam si dalani mahite anak itu badua. Jadi amang inang nani hawolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sanari tabuka mabibelta sian kitab Matius pasal pitu bidu pitu ayat 10 pitu. Salinai sian kitab bidu pitu ayat 10 pitu. Jadi rak majaha mahita tu ayaton tabuka marohata jalata jaloma hatani Tuhani. Matius bidu pitu ayat 10 pitu. Ay marparbuehon nadenggado hau nadenggan. Alai matua roado parbueni hau naso denggan. Mulo taparohahon ayaton amanginang na dihawolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Pinomat adong dua ragam ni hau disan. Di dokmai hau na parjolo ragam ni na parjolo hau nadenggan. Songo dia mahau nadenggan, ima hau namar parbuehon nadenggan. Hau raga paduahon, ima hau naso hasea. Songo dia ma hau naso hasea, ima didok disan, hau namar parbuehon na roa. Jadi amang inang taparohau masahalinae, songo natar surat di Matius bidu pitu ayat 10 pitu sinakin, adong do dua ragam ni hau. Hau na parjolo imana idok nga hau na denggan. Jadi hau na denggani hau na marparbuehon na denggan. Napa dua hau na sohasea. Ima hau na marparbuehon na roa. Jadi amanginang nani hawolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Ngolu tahun hira-hira diupamaho masongkau. Jadi songkau na denggan mahita mulo pangalaho ta denggan. Alai songkau na sohasea mahita mulo pangalaho ta aka pangalaho na roa.
Jadi sejujurnya amang inang setabi maju tu hita merpanuku maju tu hita. Molo dilihat do hita mamilit hira-hira songon ragam hau na dia do hita. Hau na parjolo do barang na hau paduahon. Jadi asal lebih takas ahalapatani hawon hupat orang matu hita. Alai parjolo maju tabereng, kita Matius bidu pitu ayat 20. Matius pitu ayat 20. Tersurat do disan, asa sian aka parbuena do tak daunmu nasida. Jadi, molo nunga mar parbue sadahau, gabi marlapata doi tua kajolma. Artina, mulu jolma pe marparbue marlapatan mai itu akan asing. Dakia hau menikmati parbuena. Dakia hau menghalang parbuena. Iko jolma nasin do menikmati menghalang parbueni hau. Itu sebabnya hau dakia marungut-ungut. Tiki marparbue mana? Dileo do parbuena tu aka jolma. Sahalinai parbue ikon dialang doi. Dang adong gunana parbue disipan. Alai molo disipan parbue lam leleng gabi busuk do. Ujungna gabi busuk do parbue. Jadi amang inang nani hawalongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Molo tabereng hatani Tuhani. Setidaknya pinomat adong do dua macam. Dua ragam parbue. Parjolo tabereng masiam kitab Galatia bidu 5 ayat 22. Galatia 5 ayat 22. Rak majaha mahita. Alai akau do parbueni todi. Holong dohot las niroha. Dame dohot labas niroha. Habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon dohot hatomanon. Ragam ni parbue na parjolo ima parbue ni todi. Asaboi hau manubuhon parbue iko perlu do waktu. Asaboi hita makaluaron parbue ni todi. Dang songon membalikan telapak tangan. Dang sakidok mata. Iko belajar do hita. Iko marsi ajar dohita mengadopi akan masa di bagasan portibion. Aka persoalan nadong dia dopata. Asa boy. Labas rohata. Atau boy benget rohata. Jadi khususnya aka amang na di hawalongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Kamu manang ni di dia pesaunari. Unang pitor muruk kita. Molo inang di jabu, pas mangalopa, mukira mangalopa hurang sira, mangalopa hurang cabe, gabe hurang siak. Jadi hurang tabu rasana, intina mahira-hira songoni. Jadi di tadi ko kamu mada inang sahalak nga di jabu, gabe lau matukode, gabe rasa hamu lopa-lopani parkode utabu, sian lapani da inang ijabu. Ay tanpa sadar, persoalan nageleng songonon terjadi, jojok do terjadi di bagas keluarga. Persoalan nageleng, boy do mabuat dongan parsari peon, bawa do boru, gabi marbadai, alania persoalan nageleng. HP, sebetulnya Tuhani, paloason akan namasa di bagas ngoluta, asa songo dia. Asa boy akan aleketi, parbue naleketi, keluar siang ngoluta. Edang sautik, aka keluarga Kristen. Akhirnya gabi sirang, alaniaha. Alanin masalah nageleng. Dang diselesaikan, dang disaihon di bagas jabu. Jadi suang soni hita, amanginang. Iko sabar do hita mengadopi akan masa di bagas portibion.
So dia pe boratna, aka tekanan-tekanan, aka paru kilo na tahadapi, na tahadopi. Ido kesempatan tu hita, asa boy hita manubuhon perbuan itu. Artinya asa boy hita marlapatan, tu aka jol manasing. Sia keluarga do, tubuh sada pamimpin. Sia keluarga do, roh pamimpin sada bangso. Alai mulut tabereng. Sada keluarga di bagasan Bibeli ima keluarga ini si Daud. Mana keluarga ini si Salomo. Si Salomo dang dihuton pangalahoni bapakna si Daud. Aha mana terjadi? Makorhom mai tu akapino parra. Dang dijaga keluargana. Dang dijaga jabuna. Dang dijaga bagasna. Jadi makorhom mai. Gabe lahir ma tubuh ma aka pamimpin pemberontak. Gabi pucama sada bangso tiki. Jadi ikon gogo do hita, ikon girgir do hita di bagas jabuta, ikon tabuka dorohata tu Tuhani, asa Tuhani gabi raja di bagas jabuta. Amin. Lanjut mahita, raga paduahon, ima parbue. Na didok nga parbueni na saulaon. Jadi nakin na parjolo, parbueni todi. Na paduahon, parbueni ulaon. Tabukama Kolose sada ayat 10. Kolose bidusada ayat 10. Rakmajama itay hatani Tuhani. Asa marparange natama di Tuhani hamu. Gabe halomuan situtu jalamar parbuehon nasaulaon nadenggan. Amin. Selain marparbue di bagasa keluarga boy hita, marparbuehon parbueni todi. Adong do inganan nasing boy hita marparbue. Ima na idok nga parbue ni ulaon. Marhita marparbue di parkare juata. Banang na di dia pehita marulaon. Kesempatan do dihita di san asa boy manubuhon perbuai nadenggan. Jadi molom markarejo hita khususnya tu aka hahanggi akan aposo molom markarejo hita markarejo mahita sungguh-sungguh ia dopan di Tuhani. Markarejo hita dang alani sesuatu natabereng alai markarejo hita songon natar surat ibagas Kolose tolu ayat 20. Sia rohamuna do maula hamu nasa si baheno muna songon natu Tuhani dada tujolma. Artinya songonon. Molo hita karijo, molo hita marulaun, kesempatan do hita gabi marlapatan tu aka jolma. Nadong dia do pata. Jadi parkarejoan kesempatan do tu hita asa boy marparbuehon nadenggan. Jadi sahalinay amang inang, khususnya tu aka hanggi, nani haolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, penting do tu hita menjaga sikap ta di ulaut ta, di parkarejo ta. Dan boy asal-asalan. Jadi asal maro. Jadi dung sahatu kantor, dung sahatu parkarejoan, dang adong hibain, dang adong dipatu-pahon. Itur mulak. Sesungguhnya hita dan songoni pangalahota, iko berbeda do hita. Iko jadi contoh do hita, iko gabi telada do hita, manang nadi dia pe hita. Ima dua ragam ni parbue na boy tatubuhon, manang nadi dia pe hita. Jadi amang inang, adorang so talanjuton hatani Tuhani, buat carana hita asa boy marparbue na denggan, marede mahita, rak marede mahita, aidang alani haguguta asa bohita mabain na denggan ibagas nguluta. Dangalani haguguki boyaw mardalan di ngoluko
pinomat adong do dua carata boi marparbuehon na denggan. Na barjolo taparohama lajala tajahas yan Yohanes bidu onom ayat 63. Yohanes bidu onom ayat 63 idok dodisan todi ido na panguluhon dang marguna anggoda gingi akahata naong huhataho tuhamu todi doi dohot hangoluan. Songo dia hita manubuhon parbuay na denggan di bagasan ngoluta. Yohanes bidu onom ayat 63 ngay patorang tu hita ngay surat tu hita todi do na panguluhon dang alani hagugota dang alani daging tahun ay daging tahun dang adong gunana gogona alani gogona do sude dang alani gogota jadi asa boy hita marparbuehon na denggan amanginang na dihawolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus ikon mutlak do hita digohi to dini parbadia ikot to di parbadia itu manggohi hita asa boy hita makaluaron manubuhon sude akaparbuy na dengan songan atar surat di Galatia 5 ayat 22 sinakin. Napaduahon songo dia hita boy marparbuhon na dengan di bagasan pesalmen bidusada ayat 2 1 ayat 3. Pesalmen bidusada ayat 2 1 ayat 3. Saya patik ni Jehovah do lomoni rohana jalan saya ido dipikiri rohana arian dohot borngin songo kau do ibana na nisuan si topi ni batang aek na marparbuehon parbena di haju jupang nitikina bulung nape dang olo malos jala sude na niulana menjadi do. Jadi amanginang macegudang do jolma berusaha mabain na dengan di bagas nguluna. Alai saya gagal do, gagal. Berusaha muse, alai gagal muse. Songon hira-hira halak na masuk kurungan. Guara residivis. Jadi keluar masuk. Duka luar di mana, berusaha di mana mabain na dengan. Alai adong persoalan. Adong tantangan. Gabi madabu muse. Gabi gagal muse. Puasa adong jolma. Bolak-balik, gagal, mabain na dengka di bangas goluna. Alana, dang adong to dini Tuhani, to di parbadia di bagas ngoluna. Mulu adong to dini parbadia, ima sumber hagogota. Jadi hitape, amanginang, unang puas sita, mulu hita adong di bagas tikion, mulu swadong to dini parbadia, mulo swadong patik ni Tuhan di bagas ngoluta. Muki dohita gabe songon halak na bolak-balik masuk keluar hurungan. Jadi amanginang tabuka marohata, tabuka mah ngoluta, ay mulo mawas sita songon logo sinakin. Rodo Tuhani, rodo adopanna manggohi ngoluta. Ay mulu adupan na adong di tunga-tungata. Mulu adupan na adong di ngoluta. Porsia hita. Hita akan agale di liot do hagugon. Hita akan amarsak di liot do pangapulion. Di bagasan Yohanes 15 ayat 1 ayat 8. Yohanes pasal 15 ayat 1 8. Molomia kamu di bagasan au, jala molomia kata ki di bagasan kamu, jupa kamu domanang dia peni pengido rohamuna, marsanga madamang, molo marparbuehon nagudang, hamu jala gabe akasisiaku hamu. Jadi molo marparbueh hita, berarti marlapatan hita di adopan ni Tuhani. Unak kita marungut-ungut, unak kita madok, ay buasa gabi halak manuk mati, ngoluta, mangalang, parbueta. Adong do pasu-pasu,
tu jolma na marparbue. Dakolan marparbue ulauna. Adong do dilihat Tuhan pasu-pasu tu nasida. Yohanes 15 ayat 7 ayat 8. Adong dua pasu-pasu ni Tuhan tu aka jolma na marparbuehon na gudang. Jala marparbuehon na denggan. Na berjolo. Ama pasu-pasu ni Tuhan tu aka jolma na marparbuehon na denggan. Molo hita martangiang, tangiang ta ibege Tuhan do. Jala barita nauli tu hita, Tuhan tai dakolan na Tuhan na sonang mabege tangiang ni aka jolma. Alai Tuhani, Tuhan na sonang do mangalean pasu-pasu na tu hita. Tiki hita martangiang, dibege Tuhan do tangiang tai. Alai sahalinai molo hita martangiang, ya luisi do tangiang tai. Dapat duahon, jolma na marparbuehon na denggan, dilihat do pasu-pasu, gabe aka sisiaku do hamu inna. Dilihat do tada tu hita, ama tadana, molo hita marparbuehon na denggan, dang sude jolma na punasa, mapuna tada songonon. Hola jolma na parbuehon na denggan do dilihat tada, ama tadana didok. Aka sisiaku mahamu. Aka pengikutku lah kamu. Ima tada na dilihat Tuhan itu hita. Jadi pos rohata, dihamu damang dainang na dihawolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Molo di bagasan tikion, saya macai gudang do paru kilon di tonga-tongata. Macai gudang pa bebeon di tonga-tongata. Pos rohata. Dakya di tadi kok kita sendiri. Amin amanginang. Penatabangido tu Tuhan, di bege Tuhan itu. Asal mahita songon, hau na denggan marparbuehon na denggan. Mulu hita marparbuehon na denggan, pos rohata, yakin. Tadani Tuhan melekat tu hita. Hita do napunasani Tuhani. Pramari de maita salinai. Dangalani hagogoki boyau mardalani gogo aku nako manilabuki tungso boyau songono hodo hagogo manukolia ubereng bohilas partangiaga mangidopan urupilotia sadio tanganku saito gumaan ai modo Tuhan bargogoria ubereng kori sadio tanganku saito gumaan ai modo Tuhan bargogoria. Jadi abang inang di ujung ibadaon rak mangido mahita salina itu Tuhani. Jaloma to dini parbadia imang gohing olutta. Jala unang lupa hamu. Ikon gok dohita di hatani Tuhani. Jadi kon marsiajar dohita di bibeli. Iko jahauta do bibeli amang inang. Una kola nisipan. Jaha siat sada Musa saha tu pangukapon. Asa boy hita majadi di bagas portibion. Dang alani hatani jolma hita majadi. Dang alani hagogota, dang alani hapis tarata.
asa boy hita jolma nama jadi. Porsea hita mulut todi ni parbadia ini manggohi ngoluta. Jala hita mardalan ipatik ni Tuhani. Taradoti hatani Tuhani. Iko gabe majadi do hita. Amen amanginang. Amen akahanggi pinaribot. Rap jongjong mahita. Jadi mulu adong ibagas tikion sedarion dihamu amanginang ahanggi pinaribot dan lagi bergumul menghadapi akaparukilon Roma hita tu Tuhani marang naise majogwar ni Tuhani ipalua Tuhani do hita Hubereng bohim laos martangianga Mangido pangurupi odia Sai tiok tanganku Sai togumaan Ai hodo Tuhan Argo golia Hubereng bohim laos martangianga Mangido pangurupi odia Sai tiok tanganku Sai togumaan Ai hodo Tuhan Bargogoria Kolan musik mah Ora la baya sikata kandara la baya la basyana Tuhan mau lihat tema dihatami Sahalinai membuka roh hami di hadapan-Mu. Oh, roh dohami itu hadapan-Mu Tuhan. Apeho matangami Tuhan. Leoma hagogo Tuhami. Oh ralabaya ralabasi kata kandara ralabaya ralabaya ralabaya. Amanginang banan na di dia pehita maringanan di bagas sadarion. Manang na di jabu pe. Manang na di parkarejo ape. Unang sipamu martangi yang tu Tuhan. Jogo arni Tuhani. Oh ralabaya sata kandara ralabala. Oh ralabaya sata kandara. Jadi di si malua ganuk nama Jogo arni Tuhan. Barang siapa yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Indara labaya ralala Ora labaya martangia kita martangia Tuhan. Ora labaya santa kandara Ora labaya martangia kami Tuhan. Tua karuas kuna marsahiti. Ora pamalu makan marsahi Tuhan. Bargogoi maruas una gale. Jala ramon ma akan hahurangan. Ora labaya ramon ma pasu siap keluarga. Siap huta nami huta Medan. Jala bangsa nami Indonesia. Ramoti ma Tuhan. Ora labaya Leon mahadame tu bangsa nami. Ora labaya Usehon ma Tuhan. Usehon mahadame tu bangsa nami. Perlu kami Tuhan. Hodo sasada di hali. Hodo raja di hadapan. Labaya Oh mau lihati ma Tuhan. Mau lihati ma. Mau lihati to di parbadia. Mau lihati ma di patik mi Tuhan.
Sahalinay martangiah kami. Lo kami hagugon. Maniup jala mangaradoti sudia kahatami Tuhan. Oleh hati ma Tuhan. Oleh hati. Ada orang sesira kami, somula kami. Sianulau nabadiau. Sahalinay hupangi dohami tuho Tuhan. Apeho tangan mi. Ramo ti masiapami. Amu akamanginang nani haulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Tabuka masahalinay rohata. Do tangata tu surgoi. Lau majalo pasu-pasu sia Tuhan. Daminang sumurung. Ibagasan debata Jehovah. Holong nasian Tuhan Yesus Kristus. Dot parsauran di bagasan kau di porbadia. Imana mandongani hamu siang saleleng ninelengna. Sahatu saleleng ninelengna. Hitana porsia jala maka holongi Tuhan. Rapa hitamadok. Amen.